Hi ma'am. Icha nupi aigi sune asam maton se loina haida huidare ba ado magi su masam je huidare ba ado aina kaktuini Saloon ni na aina dam aheibi ni na ngatang kaino saru gi dam aheibi ni na masam amta kakthlu gi magi masam maton je mamang da su aina kakko matung do aina kaktri ba mamang da su video di yaw gi bane aina kakpa gi hon manung sa se sak thong matam de dum yeura bane ba do su hoji mai masam de kakthat pirani aduga makok lujauran nungsa samandana si mafam se da khara arumoyena laaga akhoi mang se da su mystery ani ka kana suram mi tok tak tawri yong sonda pokhai bana da masam se lore khoi gi training sporting to base amna sam se pokhai gan mani aina si wo ka that ke doini masih tangka uai mamang de sumkak asai ya thambi bai na mamang hi video da aji khara kak lage sa nang puri sina japuri tapi berang ni tahu liba purisina nungai mandana adum khude matek aman bangkha ka pore aduga aina tai doine injal loina haiba ko ase hoidi kakpa nungai rani ngasa nge furit tuna nungai tabana loiba kakpada hajikta nungai soi jai nere nangi samlang du na tenere bi mai tho kumji le ne kai nungsit na maron ama pangsita siliba yamnaga haibane paigina turane na kibana lora somna mystery am somna suri tokka taunana Hold me close till I get up. Time is barely. wah jara benang jara ba haro dana jara iru thoro ai su iru thok ja yaro em ko nyong na ki na loi jana la ga sam na ta ngai re gi phiron ga se loina nang to sum khungalama rang am da hapchal la thamam ai hana pap thok to ura ga doidi khare ta hawro sunu sum jar masam maton akhoi akai ba sitan jamna hena kak pidramani na sumkak ba gi kaino de akhoi ni mak mathak te kumthare aduga ai su iru thokpa loire ma su iru thok loire mai masam da kangga yang fen pap chahalaga kanghanba kari phibam da leinu yongune ma somda wari sanare aduna aina voice over tawbani ma doga aina hojik se mayam chak thong badi nga hatang wale ba ko aduna aina agi se hana aina do mapan Chhattisgarh da leiba matam do mare se sari se leigi bane ba ko party am da chakani aina adu da leigi ba sari ni se kharani di se na rame adum hojik ti set tare ba hojik se ai charupi macha nupi khoi gi chanchan gi aina ne flow gumba skirt gumba khara tubi ge tawbane ma ge si phi sina ne adu sugumba akhoi achol sugumba ga sidi frog ta pada phajani aduna mage ahan ba skirt amaka tubige kautak tawna nupi macha na set pase phajabani kautak tawna akhoi chanchan gi map laus malai ka tawrui mara san mamangda la se law na gi skirt tubi doini na hoje na chawbina map ons ne se dele puyeng kyam ko honjiro magi skirt sa kau bana di phajaban ha khara kau bana di phajaba hen man ha hasi bagi phurchi gi chang se da
ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯏꯅꯦ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯀꯌꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯣ 12 12 ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ 12ꯒ ꯁꯥꯡꯕ 12 ꯁꯥꯡꯕ 12ꯒ ꯁꯥꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯣꯛꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯠꯂꯒꯅꯦ ꯆꯨꯔꯤꯗꯥꯔꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯄꯇꯤꯌꯥꯂꯥ ꯈꯪꯉꯥꯎ ꯇꯨꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯗꯕꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯣꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯁꯣꯟ ꯁꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯆꯤ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯐꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯞ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ ꯇꯨꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁ꯭ꯀꯥꯔꯠꯀꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯀꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯠꯆꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯁꯦꯠꯄꯒꯁꯦ ꯐꯖꯕꯅꯦꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯆꯤ ꯇꯥꯕꯗꯨꯇꯅꯤꯗ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯕꯦꯜꯠ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯗ ꯐ꯭ꯔꯣꯛꯀ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤꯇ ꯉꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯗꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯇꯣꯔꯁꯦ ꯎꯇꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯁꯜꯂꯅꯤ ꯑꯥꯂꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯀꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯁꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯁꯤꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯃꯣꯇꯣꯔꯒ ꯀꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯉ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯀꯨꯀꯔꯗꯨꯃ ꯆꯥꯛꯇꯨꯃ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯇꯣꯔꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯇꯣꯔꯒꯤ ꯀꯨꯀꯔꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯑꯕ ꯀꯨꯀꯔ ꯀꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯇꯣꯔꯁꯤ ꯀꯥꯝ ꯄꯨꯔ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯇꯥꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛꯇꯣ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯃꯤꯃꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯅꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯔꯨꯗꯣꯏ ꯁꯣꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯀꯔꯁꯤꯡꯒ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯃꯤꯃꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉ ꯐꯖꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯗꯤ ꯆꯧꯗꯣꯡ ꯄꯥꯄꯔ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯤꯁꯦ ꯉꯥꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯨꯞꯄꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯀꯨꯞꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯝꯗꯦ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯂ ꯍꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯒ ꯍꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯩꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯂꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯁꯤꯒ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯀꯥꯟ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯕꯨꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯂꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯂꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯛꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯨꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯞ ꯇꯨꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅ ꯍꯤꯞꯇꯔꯨꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ
Lore lore phajabra lore ma'am aigi akhoi kainogi chanchangi ska se adugane aigi soigre jengune asi se khara hendok pase ne kadunda haini akhoi di jetlom dagi oirom da phadui na ko ado oirom dagi jetlom da phabo oi dore ado asigi phana bagi huk leite akhoi mapa gi aman ba kaino ma puthoraki ge khanga ma aduga huk ti leite ba ko ado sedan phajara ba phajaya aina chobi adi huk palo raga ne selandrobni akhoi mapagi sise kaino ni purana akhoi gi khagi gi khangau se akhoi gi purana oire ba ko sidagi sugumba kaino se huk se lokthoga phabi rage magi se oi jugar se lokna si ni anima ka palage lokthoke ne chobi lokthoke na ko lokthoge sise amamam lokthoke Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Pamjarabane nang phuri to loktho se da jeng asi jai wow Hajabra, free to correct a rub to when a mummy. Napura, Kina Ganda. The mamma jingle rush of Hajabra. Lady, Hajabra. Fisiki colors, ma'am, camera, the yam dark when we. Ado dumia, ma'am. Other is cast a tubal or a video, she's my thanks the lotion.